Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serwisowo-naprawowym. Dziś mamy radiotelefon marki Alinco model DR130. Jest to prosty radiotelefon jednobandowy na pasmo VHF, czyli 145 MHz i pracujący tylko w modulacji FM. Taki typowo mobilowy z racji wielkości, z racji mocy, zasilanie i tak dalej. Także jednobandowy, mobilowy radiotelefon może być wykorzystywany również do pracy jako stacja bazowa. Radiotelefon niby sprawny, wszystko jest ok, nadaje, odbiera, działa, jednak ma jedną małą usterkę, wadę. Nie oddaje pełnej mocy. Jest to radio około 40-50 W, 40 W powiedzmy, a on oddaje około tam 20 W. Co może być tego przyczyną? No to postaramy się to wybadać, bo jeszcze nie wiemy. Także co? Zróbmy może jakieś oględziny, wstępne pomiary. Ok, podłączyłem sobie nasz radiotelefon pod tester komunikacyjny. Włączmy 13,8 V zasilanie. Zobaczmy, odbiór jest. Tak jak słychać, więc odbiornik działa, nawet dobrze pokazuje. SMED jest wykalibrowany, sygnał S9, mamy 9 beleczek, także jest ok. Zobaczmy teraz nadawanie, czyli jaką mocą nadaje. Zacznijmy od mocy małej. No, mamy tam około, ta moc dziwnie rośnie, do 5 W powoli, aby się coś nasycało. No ok, mamy 5 W i zobaczmy, czy działa nam odsłuch. Tak, modulacja jest, czyli z radia się modulacja wydobywa. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Modulacja się wydobywa, więc sprawdźmy jeszcze moc wysoką. Moc wysoka 20 W, tak jak mówiłem, około 20 W, 5,2 A pobiera nam radio z zasilacza przy napięciu zasilania 13,8, 5,2 A. Więc wygląda, że wszystko działa, jednak nie oddaje tej pełnej mocy. No to dobrze. Zobaczmy w takim razie w środku, co ma nasz gagatek. Tak, i zdjąłem sobie pokrywę górną. Mamy widoczną naszą końcówkę na module hybrydowym Toshiby SAV17. Mamy jakąś dostawkę. Prawdopodobnie jest to koder tonów CCTS, jeśli kojarzę dobrze. Może się mylę, nieważne. I co? Serwisówka podaje, że mamy dwa potencjometry do ustawiania tej mocy wyjściowej. Dla mocy wysokiej i dla mocy niskiej. Dla mocy niskiej ustawiłem te 5 W, natomiast dla mocy wysokiej, gdy regulujemy, nie mamy żadnego wpływu. Czyli moc się zatrzymuje na 20 W i pomimo, że odkręcamy ten potencjometr jeszcze wyżej, czyli napięcie na sterujące na końcówkę hybrydową rośnie, nie ma odpowiedzi we zwiększonej mocy oddawanej z urządzenia. Z drugiej strony natomiast płyta wygląda następująco. Wypadł mi głośnik, więc może ja go sobie tutaj odłączę. Dobrze. I z drugiej strony mamy naszą hybrydę. Pin pierwszy to jest wejście sygnału RF i pin drugi to jest właśnie napięcie sterujące, zależne od mocy wyjściowej, jaką chcemy osiągnąć, albo low, albo high. No dobrze, to może włączmy sobie nasze urządzenie i zobaczmy, ile tego napięcia mamy tutaj. Ja postaram się to zrobić tak, żeby coś było widać. Masa. Ok. Włączam nadawanie. Widać, że przy mocy wysokiej to napięcie wynosi 13,3. 13,3 i osiągamy tylko te 20 W. W mocy niskiej mamy 9 V i mamy 5 W. Również dość wysoko.
A zobaczmy, co mówi nam serwisówka o tych napięciach. I mamy widok na naszą hybrydę. Na schemacie widoczne jest inne oznaczenie. My mamy Toshibę, nie ma to znaczenia. I mamy pin pierwszy, wejście sygnału RS. Tam wcześniej mamy driver na tranzystorze Q15 2SC2954 i mamy napięcie V1. Napięcie to sterujące, które decyduje, jaka moc wychodzi z naszej końcówki. Jest ono wcześniej tutaj kierowane właśnie na zespół tranzystorów, gdzie mamy naszą podkówkę VR1. Tak, tutaj widoczna. Może mamy tutaj naszą VR1 od mocy wysokiej, a tu mamy VR6 od mocy niskiej. I właśnie to napięcie, które tu wychodzi, decyduje o mocy, jaka jest oddawana z końcówki. I zobaczmy, dla mocy low, czyli małej, niskiej, powinniśmy mieć około 5-7 V, niech to będzie 6 V dla łatwiejszego liczenia, a my mieliśmy ponad 9 V. Dla mocy wysokiej powinniśmy mieć 10,6 V, już powinniśmy mieć moc wysoką. My mieliśmy 13,2 V. Czyli widać, że coś nam tu nie gra. Pomimo, że gdy ustawimy te napięcia ze specyfikacji, to moc będzie w ogóle znikła. Jakaś znikoma. Więc o czym to może świadczyć? Jeżeli mamy tak wysokie wysterowanie końcówki, żeby oddała jakąkolwiek moc, a potem zobaczcie, ona się zatrzymywała. Pomimo, że ja kręciłem tą, czyli zwiększałem napięcie dla mocy high, to ona w pewnym momencie stawała na tych 20 W i ani drgnęła. Nie chciała iść ani troszkę więcej. To świadczy o tym, że na moje oko i doświadczenie, że ta hybryda jest sprawna. Ona pobiera dobrze prąd, bo pobiera około 5 A, a powinna przy mocy wysokiej pobierać około 9-10 A. A ona pobiera 5 A, czyli na tyle, na ile została wysterowana, jednak nie oddaje pełnej mocy 50 W. Świadczy to o tym, że chyba brakuje nam tutaj wzmocnienia, czyli wielkości sygnału na wejściu. Ten sygnał na wejściu po prostu jest zbyt mały, by wysterować w pełni naszą hybrydę. Ona jest gotowa, czeka na to, jednak brakuje tej właśnie mocy sterującej. Więc co może być winne, że brakuje nam tu mocy sterującej? No, trzeba by się cofnąć do tutaj do bloku wcześniejszego, czyli do drivera, do bloku drivera. Driver na Q15, tranzystor 2SC2954, więc taki tranzystor VHF o częstotliwości pracy dla tego pasma o odpowiednim wzmocnieniu. No i co tu może nie domagać? No, nie jest on raczej przebity ani zwarty, bo ja go sobie pomierzyłem w płycie. O, tu jest jakiś table. Nie ma oznaczenia tego kondensatora. Ciekawe. Co może być więcej? No, być może kondensatory któreś są strzelone lub sam tranzystor stracił na wzmocnieniu. Zastanawiało mnie to dziwne nasycanie takie na małej mocy, tak aby właśnie coś tam się wraz z, nie wiem, z temperaturą, z prądem płynącym, no coś faktycznie ta moc narastała. Ja myślę, że trzeba się przyjrzeć temu driverowi i ja bym zaczął najpierw od jego podmiany, żeby nie strzelać, żeby nie wymieniać pół radia, tylko zacząć od wymiany. Myślę, że w stopień wcześniejszy predriver na 2SC 3358 raczej tu bym go nie obwiniał. Ja mierzyłem napięcia, jakie są na bramce, na bazie i na emiterze. One są zgodne z serwisówką. Natomiast to napięcie tutaj mi się nie zgadza, jak mierzyłem. To napięcie na bazie tego tranzystora jest inne. Więc ja obstawiam, że być może on jest strzelony. Nie jest strzelony na takiej zasadzie, że jest zwarty, tylko po prostu spadło mu wzmocnienie. Beta lub częstotliwość pracy mu się znacznie obniżyła. Czyli został on tak zdegradowany czasowo. Idę poszukać w takim razie w moich zasobach takiego tranzystora i zobaczymy, czy po podmianie coś się zmieni.
ponieważ wszystkie objawy wskazują, że hybryda chce pracować, ona pobiera bardzo dobrze prąd, jednak nie dostaje w pełni wysterowania. Zacznijmy od tego. Zobaczymy, czy mój trop jest dobry. Tak, tu jest właśnie ten nasz tranzystor Q15 2SC2954, więc sobie pozwolę go wylutować i zamienić na zamiennik. No jestem z powrotem, podmieniłem ten tranzystor. Jest on w mniejszej obudowie, jednak to jest nowsza konstrukcja. Sprawdzałem jego grzanie w kamerze termowizyjnej, ma tam 60 stopni, więc duży pad masy, ma go czym go chłodzić. Na razie go tak zostawię. No i zobaczmy, co otrzymaliśmy po wymianie tego tranzystora. Czy mamy poprawę? Czy radio z półsprawnego stało się pełnosprawne? Zobaczmy. Na razie bałagan, jak to podczas naprawy, ale zaraz sobie pomierzymy na lepszym jakimś analizatorze. Na razie moc, widać 15 W. Już mamy tak, 15 W i spróbujmy teraz wyregulować potencjometrem VR. To jest VR1, moc wysoką, bo ja skręciłem celowo to napięcie, żeby nie było za wysokie. Aha, i jaki zamiennik użyłem? To było 2SC3356. Nowsza konstrukcja z nowszego radiotelefonu. Dobrze, lecimy. Skupmy się na mierniku mocy. Ja reguluję. Mamy już 20, czyli to co było wcześniej. Mamy już 30, pięknie. 40. Widzę, że 40 z małym haczykiem i koniec regulacji. No i na tyle nam wystarcza wzmocnienie. Ja skręcę w takim razie na 40 W. Pobiera mi z zasilacza 8,2 A, 8,2 A, 113 W pobiera, oddaje 40. No wygląda, że zaczęło to działać poprawnie. Dobrze, zobaczmy w takim razie moc niską jeszcze. Spróbujmy wyregulować moc niską. Ja się przełączę. No, 5 W. Możemy delikatnie podregulować, żeby było te 5 W, bo trochę tam brakuje. Dobrze, zjedźmy na 5 W. To już apteka 5 W, niech będzie, to jest do lokalnych rozmów, a gdzieś dalej jak kolega będzie chciał zawołać, oj, pardon, no to mamy 40 W i 8,2 A zasilacz. Skręcam, podłączmy sobie pod analizator i sprzątam tutaj ten bałagan. Zobaczmy jeszcze, jak się nagrzewa ten tranzystor, moc wysoka. Ten właśnie czerwony kwadrat to jest ten najcieplejszy punkt i to jest chyba ten tranzystor. Tak, to będzie on. No i mamy 60 stopni. Przy dłuższym trzymaniu widzę, że moc utrzymuje się stale, prąd nie spada. 61 stopni, w zupełności jest to w porządku. Ok, zobaczmy jeszcze, jakie napięcie sterujące mamy. Wcześniej było 13,2 i 20 W. A teraz mamy 12,7, też dość wysoko, ale mamy 40 W. Troszkę brakuje aby wzmocnienia temu tranzystorowi, no ale innego nie mam pod ręką. Moc oddaje swoją znamionową 40 W to radio, więc wszystko jest ok. Moc tak jak w serwisówce. Myślę, że będzie właściciel zadowolony. Dwukrotny wzrost mocy to już jest jakiś tam, jest na pewno poprawa. Ok, mamy nasze radio podpięte do sztabiloka. Jak widać przeszedł test, czasem sobie sprawdzę. Przeszedł test, więc możemy zrobić testowanie naszego radiotelefonu po naprawie. Moc mała. Mamy 5 W, dokładnie 5 W, czyli to co mówiłem wcześniej. Czy demodulacja działa? 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. Wszystko wygląda, że jest ok. Dobrze. Moc wysoka, bo to nas najbardziej interesuje. Ważne jest, że 13,8 V zasilanie mamy, czyli takie standardowe, dość wysokie, ponieważ im mniejsze napięcie, tym mniejsza moc będzie. No i mamy 39, więc mamy te 40, można powiedzieć, watów mocy przy 13,8. Myślę, że jak damy do 14 V,
To te 40 watów mamy, tak jest, 40 watów. Odchyłka niewielka, 200 Hz. Czyli co, można uznać, że naprawa się udała. To zróbmy sobie w takim razie jeszcze rozkład harmonicznych. To już jeśli robić, to róbmy. Spróbujmy na mocy małej. Rozkład harmonicznych zamrożę. Widzimy nasz pik. Pik maksimum jest na 144, tam z groszami, plus 37 dBm. No jak widać, żadnej harmonicznych. Super. Podnieśmy sobie teraz moc. Dobrze, moc wysoka. Włączamy nadawanie i szukamy. Zamrażam. Maksymalny pik mamy plus 46,4 dBm. No i żadnych harmonicznych, nic nam się tu nie pojawia. Także super, no filtry działają, radio czysto nadaje. Możemy sobie jeszcze zrobić tak na szybko, podejrzeć jak wyglądają spóry. Dobrze, frekwencji 145. Włączmy sobie nadawanie, zamroźmy. Mamy nasz pik, maksymalny pik plus 46,4 i spóry. Jak widać, zniekształcenia intermodulacyjne, ale to wszystko jest minus 58 dBc i ten również minus 59, więc bardzo wysoko, więc bokami nie nadaje, nigdzie nie powinno nam zaśmiecać. Jeszcze raz zobaczmy, czy nasza częstotliwość, nasza moc jest ok. 40 W cały czas. Dobrze, jak słychać, odbiornik działa. Mamy już tutaj sygnał z odbiornika podany na analizator. Ustawmy sobie głośność naszego odbiornika tak na około 1 V. I to co mówiłem, sygnał S9 minus 93, mamy 9 bloczków. Mam nadzieję, że one odpowiadają. Na to wygląda, że chyba odpowiadają S-metrowi. Dobrze, to tu mamy jeszcze SINAT, filtr zapięty CCI-TT, więc zróbmy sobie w tym momencie pomiar czułości naszego radiotelefonu przy 12 dB, jeśli chodzi o SINAT. Start. Jak widać, sygnał się obniża, on sobie, squelch odkręciłem, tak, squelch jest odkręcony. No i zaraz wypluje nam wynik 0,16 mikrowoltów. Dobrze, a zróbmy sobie jeszcze wynik w takim razie i w EMF. Jeszcze raz nasz pomiar. EMF, ok, tak, czyli zróbmy pomiar jeszcze raz w EMF. Różnie specyfikacje podają, ale my w EMF mamy 0,34 mikrowolta EMF, czyli tam 0,16 wyszło na obciążeniu 50-ohmowym. Dobrze, więc tak, zostawmy odbiornik. Pobadamy, jeszcze możemy sobie zmierzyć jego odpowiedź częstotliwościową toru audio i zróbmy. No, czyli tak, standardowo tnie wszystko poniżej 150, właściwie poniżej 300 Hz mocno już tnie. Powyżej 1,5 kHz to już tak naprawdę 1,25 to jest minus 3,6 dB, więc skupia się tylko na tym przedziale mowy ludzkiej. Jeszcze możemy zrobić sobie badanie szerokości. Szerokości odbiornika przy 6 dB spadku. No i zobaczmy, co wypluje, czy szeroko działa, czy wąsko. 12,25, więc dobry wynik. Dość. Może nie za wąsko, nie za szeroko, idealnie. Dobra, no to tyle jeśli chodzi o ten radiotelefon. Wszystko udało się. Sprawdźmy, czy nie zaskoczy nas jeszcze niczym. Mamy 40 W, ale moc jest utrzymywana cały czas. 39,8, 8,3 pobór prądu z zasilacza
mam nadzieję, że właściciel będzie usatysfakcjonowany. Dzięki za kolejny film. Ponawiam pytanie, jeśli ktoś ma jakieś płyty z programami, czy tam dyskietki, karty pamięci z programami do tego Stabiloka lub inne ciekawostki do niego, to jestem zainteresowany. A tymczasem dziękuję, pozdrawiam, trzymajcie się, dobrego tygodnia, hej.